Illersornisseqarfiup isertortumik misissueqqissaartartuusaa ukiumoortumik aarlerinartumik naliliinera tallimanngormat saqqummerpoq. Issittorlu soorlu nunarput isertortumik paasiniaasartut eqqumaffiginiagassani qullerpaami nutaatut inissisimalerpoq. Tamanna oqiliallatsitsivoq. Toqqissiallannarpoq una eqqarsaatigalugu Danmarkip taamatut illersornissamik tunngasumik qaffasissumik soqutigilersimammatigut. Allanittaaq nutaarsiassaateqarluta tallimanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Illersornissaqarfiup isertortumik misissueqqissaartartuusaa ukiumoortumik aarlerinartunik naliliinerat tallimanngormat saqqummerpoq. Issittorlu nalunaarusiami nutaami sumiiffiit aarlerinartut allattorsimaffianni qaffasinnerpaamiippoq. Taamaalilluni nunarput isertortumik paasiniaasartut ullormut oqaluuserisassaanni qullerpaami nutaatut inissisimalerluni. Aarlerinartunik naliliineq nutaaq USA-p nunarsuarmi qeqertat annersaannut soqutiginnilerneranniit ukioq ataaseq qaangiuttoq saqqummersinneqarpoq. Tamatumani ilaatigut Donald Trump nunatsinnik piserusunneqarpoq. USA-lu Nuummi konsulaateqarfimmik ammaanialerluni. Taamaammat Issittup ukkatarineqartartut allat nalinginnaasut soorlu peqqarniisaarniartoqarnissaanik qarasaasiatigullu pinerluuteqarniartartunik ukkatarinninnerit ukioq manna qaangerpai. Imalu illersornissamut ministeri Trine Bramsen Ritzaumit issuarneqarpoq. Issittup aarlerinanngitsuutinnissaata attannissaa danskit naalakkersuisuisa suli politikkeraat. Kisianni tamanna unammillernartoq tamanut ersarissoq isumaqarpunga, Trine Bramsen oqarpoq. Issittorlu nalunaarusiami nutaami sumiiffiit aarlerinartut allattorsimaffianni qaffasinnerpaamiippoq. Tamannali aamma pitsaasuusoq atorluarneqartariaqartorlu nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliamiit naliliipput. Illersornissaqarfiup isertortumik misissueqqissaartartuisa, tassa Forsvarets Efterretningstjenestep isumannaatsuuneq pillugu nalunaarusiaani uani Issittoq 167-eriarluni assigiinngitsutigut eqqaaneqarpoq. Tamannalu Issittup ukkatarineqaleraluttuinnarneranik ilaatigut peqquteqartoq Aleqa Hammond naliliivoq. Ukiuni arlaqalersuni nunanut allanut tunngasutigut annertusaaniarnermut Issittoq qitiujartuinnartumik inissippoq, danskillu maannakkut aamma tassunga inissinnerannut aatsaat taama erseqqartigisumik oqartoqarnera isumaqatiginarpoq. Nalunaarusiamilu Issittup taama qitiutigilersimanera nunanut allanut sillimaniarnermullu siulittaasup tulliata isumalluarfigaa. Toqqissiallannarpoq una eqqarsaatigalugu Danmarkip taamatut illersornissamik tunngasumik qaffasissumik soqutigilersimammatigut taavalu aamma suliami pingaartorujussuartut salliutilersimammatigut isumaqarpunga taanna pitsaasuusoq aamma toqqissiallannartoq. Aleqa Hammond isumaqarpoq Amerikamiut Issittumi sakkutooqarnikkut annertusaanerannut qallunaat tunuliaqutsiinerat Issittullu ukiuni aggersuni sakkutooqarnikkut annertusaaviunissaa nalunaarusiap ersersikkaa. Taamaattumik isumaqarpunga taassuma danskit illuatungaannarsiorlutik inissisimannginnissaa qulakkeerniarlugu nunatta nunanut allanut sillimaniarnermullu suliaqarnitsigut nunatta inissisimaffia kalaallit inuiaqatigiit soqutigisaat qitiutillugit suleqatigiinneq annertusineqartariaqartoq. Issittorlu nunanit angisuunit soqutigineqaleraluttuinnarmat nunatsinni ingammik qarasaasiatigut saassunneqarnissamut isumannaallisaaneq annertusinerusariaqartoq Mimi Karlsen oqarpoq. Kingullertigut malugereerikkagut soorlu internet aqqutigalugu ila allakkanik siammarterisarneq piviusuunngitsunik piviusuusaartitsilluni isumaqarpunga pingaartorujussuaq tamakkua nakkutigilluinnaqqissaarnissaa aamma. Taavalu aamma nunatta isumannaallisaanermi qitiuneruleriartornera nunatta atorluartariaqaraa Aleqa Hammond isumaqarpoq. Paannakkoqqissaaq danskit oqartussaaffiini nunatsinni atuuttut annertoorujussuarmik ukiuni kingullerni pitsanngorsartariaqartutut inissisimaneri atorluarlugu tamakku isumaqatiginninniarnermut aaqqiissuteqartariaqarput. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen tamassa. Pissaanilissuit nunarput pillugu pissaaneqarniunnerat aarlerinarnerpaalersoq Illersornissaqarfiup misissueqqissaartartuisa nalilineranni inerniliunneqarpoq. Innuttaasutut aarlerissutissaqarpugut. Naamik, uani massakkut illersornissamut tunngatillugu tassa suliat assigiinngitsut ingerlanneqarput. Aamma illersornissamut tunngatillugu Qallunaat Nunaat tassa akisussaaffik teamivaat, taava taakkununnga tunngatillugu illersornissamut ineriartoqqissappata uagut nerrivimmi issiaqataassuugut nunatta pineqartillugu. Taavalu issitsimut tunngatillugu soorunami tamatta aamma malinnaavugut, aatsitassani tunngatillugu soqutiginninnerat nunat allamiit, ilaatigut nunarput aamma pisiariniarneqarpoq allaninngaanniit, Amerikaminngaanniit, allarpassuillu taakkua soqutiginninnerat tassa takutippaa nunarput qitiulluinnartoq. Aamma ukua nunat marluk akornanniippoq, Amerika Ruslandillu akornanni. Taamaammat inissisimanerput pissanganalaarpoq taama oqaannaraanni, kisianni aamma periarfissaq taanna atorluarneqarnissaa avaqqussinnaanngilarput, soorlu Aleqap taallatsiaraa uani issiaqataanitsinni nunatta soqutigisai salliutillugit iliuuseqartoqassappat, nunatta soqutigisai aamma innuttaasunut sunniuteqarsinnaanerit allallu taakku ujartortariaqarpagut. Ataatsimiititaliami siulittaasup Aleqa Hammondip nalilerpaa Amerikamiut Issittumi sakkutooqarnikkut annertusaasut Issittorlu ukiuni aggersuni sakkutooqarnikkut annertusaaviussasoq. Illit aamma taama naliliivit? Tassa massakkut ukua sikujuit tassa qalasersuit eqqaaniit taanna nungukkiartorpoq, annikilliartorpoq, taannalu ilutigalugu ingerlaartut allat periarfissat assigiinngitsut allat ammalerput, taamaammat russit illuatungaani oqarput uagut sineriapput nakkutiginerulertariaqarparput, Amerikamiullu illuatungaani russit annertusaappata aamma taamatorluinnaq iliuuseqarniarlutik. Taavalu uagut akornanniilluta nakkutilliinerlu Amerikamiut ersarissamik oqariartuutigivaat, Tunup avannaarsuarmi nakkutilliineq taanna annikitsoq, amigartoq, nunatta kujataata avataani annikippoq, naalagaaffimmi tassa tamakkua assigiinngitsut oqariartuutiginikuuaat. Taamaammat avaqqunneqarsinnaanngilaq tassani imartarput nakkutigineqassappat, taava arlaatigut annertusaasoqartariaqarpoq, naalagaaffillu aamma tassani annertusaasariaqarpoq, qaammataasanik, umiarsuarnik, allatigullu nakkutilliinernik atortorissaarutinik. Issittoq nunani allani nakkutigineqartorujussuuvoq. Issittumi sakkuaattoqalersinnaanera ersissutigissavarput? Uanga taama isumaqanngilanga, uani massakkut taakkua aatsaat taasa killeqarfitsik assigiinngitsut illersorniarlugit taamatut annertusaasoqartutut tassa uanga nalilerpara. Assersuutigalugu uagut politiitut ukiut qulit sulinikuuvunga, illuinnarsiuteqartuaannarpugut politiit, kisianni neriuttuaannarpugut taanna illuinnarsiut sukkulluunniit amuneqassanngitsoq. Ila, kisianni nalunngilarput tassa nassarlugu. Taamaammat uani tassa taamatorluinnaq ippoq, sakkinnut tunngatillugu annertusaasoqaraangami neriuttarput atorneqassanngitsoq. Kisianni imartat allallu nunatallu nakkutigineqarnissaa taanna annertusaavigineqarnissaa avaqqunneqarsinnaanngilaq. Nunatta Danmarkimiit taama isiginiarneqarnera qanoq atorluassavarput naatsunnguamik akillugu? Tassa naatsunnguamik innuttaasunut sunniuteqarsinnaanerinut ujartuisariaqarpugut, inuiaqatigiinni annertuunut sunniuteqarsinnaanersoq suunukua tamakkua ujartortariaqarpagut, oqaannarsinnaanngilagut imaattumik pilersitsissapput, imatut imaaliissapput. Kisianni eqqarsaatigilluariarlugu Kangerlussuup eqqaani arlaatigut atortorissaarutinik inerisaanissamik periarfissaasinnaapput, Tunumut tunngatillugu inerisaanissamut arlaatigut takorloorsinnaavugut, tamakkukujuit eqqarsaatigalugit tassa taamaatsiisinnaapput. Naalakkersuisut siulittaasuat Kim Kielsen, qujanaq takkussinnaagavit. Illillu. Ukioq manna kapisilinniarsimaguit kapisilikkatit kingusinnerpaamik decembarip aallaqqaataani nalunaarutigissavatit. Aalisarnermut akuersissutinik nakkutilliisoqarfik taama nalunaaruteqarpoq. Taamaattumik aappaagu kapisilinniarnissamik pilersaaruteqaruit ukioq manna kapisilikkatit nalunaarutigissavatit pisaqarsimanngikkaluaruilluunniit. Kapisilittanik nalunaarutit decembarip aallaqqaataata kingorna nassiunneqarsimappata kapisilinniarnissamut akuersissummik aappaagu pissarsisoqarsinnaanngilaq. Nalunaaruteqarnermut immersugassaq kommunimut tunniunneqarsinnaavoq imaluunniit Kanuanamut toqqaannartumik mailikkut nassiullugu gflk@nanoq.gl. Arnat assammik arsarlutik nunarsuarmi pissartanngorniunnerat aqagu aallartissaaq. Danmarkilu nunanut allanut unammisartui peqataassapput. Unammineq DR-ikkut TV 2-kkulluunniit aallakaatinneqaraluarpalluunniit KNR TV-kkut toqqaannartumik isiginnaarneqarsinnaassaaq. Danmarkip Australiamut unammissaaq KNR TV-kkullu aqagu ullaakkut qulingiluanut qiteqquppat isiginnaarneqarsinnaassalluni. Arnat assammik arsarlutik pissartanngorniunnerat decembarip ulluisa 15-iata tungaanut ingerlassaaq. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitap siulittaasua Doris J. Jensen isumalioqatigiissitamiit ilaasortaajunnaarpoq. Tamanna sulinikkut atukkat pitsaannginnerannik isumalioqatigiissitallu pingaaruteqarnerata tunulliutinneqarneranik tunngavilersorpaa. Tanilu aamma soqutiginnipput Islandimiut taamatut annertusaannissamut suleqatigiinneq. Taassuma naalakkersuisut aamma tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitaq mailikkut allalluni aalajangernermik ataasinngormat oqaluttuuppai. Naak nunatta oqaluttuarisaanerani pingaarnerpaagaluartoq suliatut mikisutut isigineqarpoq, Doris J. Jensen oqarpoq. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitami ilaasortaaneq ingammillu siulittaasuuneq suliffittut iluittutut isigineqartariaqaraluartoq taanna isumaqarpoq. Oqaluttuarporlu nunatta tunngaviusumik inatsisissaanik nutaamik allanneq tamakkiisumik suliaasariaqaraluartut nammineq isigigini. Naalakkersuisunut oqaluttuarisarsimagaluarlugu tusaaneqannginnamili maanna tassa tunuarpoq. Isumalioqatigiissitami sulinermi atukkanik naammaginninnginnermi saniatigut aamma Ilisimatusarfimmi ilinniartunngorsimanini tunngavilersuutigaa. Ukiuni 17-18-ini politikeriuvunga ilinniarnissara tunulliutissimallugu. Tamanna maanna Ilisimatusarfimmi ilinnialernikkut allanngorpara, Doris J. Jensen KNR-imut oqarpoq. Tunngaviusumik inatsisissaq pillugu isumalioqatigiissitami ilaasortat aamma Inatsisartuni ilaasortat aningaasarsiaqassanersut sapaatip akunnerani kingullerni oqallisaavoq. Akissarsiaqassanngitsut oqallinnerup inerneraa. Meeraaqqerivinni, meeqqerivinnilu perorsaasumik ataatsimik minnerpaaffiliineq illoqarfinni tamani ataatsimik ilaqqittariaqartut ilinniartitaanermut naalakkersuisup kommuninut innersuutigaa. Kommunit aamma pisussaapput meeqqanut inuusuttunullu politikkiliornissamik aamma taassuma maat malitsigisussaassuaa, neriuppunga imminnut nalilersussallutik minnerpaaffik taanna atuinnassuarpugut immaqaluunniit qanoq qaffassaasinnaavagut. Meeraaqqerivinni meeqqat marluk tungaanut ukiulinni meeqqat 12-ugaangata minnerpaamik ataatsimik perorsaasoqartussaatitaasarput. Meeqqerivinnilu tassa meeqqat arfinilinnik ukioqalernissaata tungaanut ukiulinni meeqqat paarineqartut 20-ugaangata minnerpaamik ataatsimik perorsaasoqartussaatitaasarput. Perorsaasullu minnerpaamik marluuppata suliffimmi sulisunut oqilisaataasinnaasoq ilinniartitaanermut naalakkersuisup naqissuserpaa. Kisimiinnerminngaanniit marluugunik aamma takorlooruminartupilorujussuuvoq, ilinniagaqassuutit qaffaannarnagu kisianni aamma imminnut oqaloqatigiissinnaaneq ikorfartorsinnaanerlu tassani anginerusupilissammat. Ilulissanilu minnerpaamik marlunnik perorsaasoqartitsisarneq sulisunut nukissanik pilersitsisartoq Avannaata Kommuniani ineriartortitsinermi immikkoortortami pisortap oqaatigaa. Perorsaasut patsiloritut ilinniarfiat Ilulissaniippoq. Tamannalu ilutigalugu Ilulissanut avataaniit ilinniariarsimasut Ilulissani sulilernissartik kissaatigilersarlugu. Ilulissat avataaninngaanneersut aggersut ilinniarsinnarlutik sumiiffimminnut uteqqikkunik maanga Ilulissani uteqqittaramik. Perorsaasut ataasiinnaatinnagu marluutittarnerisa perorsaasunut isumassarsianik nutaanik nukissanillu nutaanik pilersitsisartoq Akka Grønvoldip oqaatigaa. Ilai timersornermut sammiveqarput, ilai pinngortitalerinermut sammiveqarput. Assigiinngitsorpassuit nukissaqarfigivagut taamaalilluta. Avannaata Kommuniani Ilulissat kisiartaalluni inimi ataatsimi marlunnik perorsaasoqartitsisarpoq. Avannaata Kommunianilu perorsaasut 18-it illoqarfinni amigaatigineqarput. Illoqarfiillu allani perorsaasunik atorfinitsitsinissaq ajornakusoortoq Akka Grønvoldip oqaatigaa. Uummannami Upernavimmi Qaanaamilu unammillernartoqarpoq perorsaasunik atorfinitsitsiniarnermi. Pissarsiortarpugut aamma ukiuni taaminngaanniit pissarsioqqissuugut. Illoqarfinnilu minnerni sulisut ilinniarsimanngitsut perorsaanerup iluani allagartaqalernissaat suliniutigineqartoq immikkoortortami pisortaagallartup oqaatigaa. Sulisoqarpugut ukiorpassuarni sulisunik meeqqerivinni. Taakkua aamma aqqutissiuulluni sulivugut arlaatigut meritsersinnaanersut, allagartaqalersinnaanersut perorsaanerup iluani ilinniakkat arlaanni. Perorsaasullu imminnut avitseqatigisinnaanerat meeqqanullu susassaqartitsisarnerat nukissaqarfigineqarluartarpoq. Inimi ataatsimi marlunnik perorsaasoqartarnera aningaasanik naleqartoq Aka Grønvoldip oqaatigaa. Malunnaataavoq kisianni ukua aningaasatigut soorlu sinaakkusiussat iluaneereertarput aamma missingersuutigut ilanngunneqartarput tamarmik kommunalbestyrelse akuerisarpai. Atuarfinnilu iPad atorlugu ilinniartitaaneq aallartisarneqarmat Ilulissani meeqqat meeqqerivimmiittut iPad atorlugu ilinniartinneqartalerumaartut Aka Grønvoldip ilanngullugu oqaatigaa. Tuluit Nunaanni illoqarfimmi Londonimi ikaartarfimmi uani, tassa London Bridgemi, savimmik ullumikkut soqarmat inuit arlallit ikiligaapput. Tamatumunnga atatillugu ikaartarfik matuneqarallarpoq. Politiit savimmik saassussisoqarmat ikiuiartorasuarsimasut Scotland Yardimit tuluit aviisiannut The Guardianimut uppernarsarpaat. Saassussisoqarnerani politiit inuinnaallu saassussisuunerarneqartoq unitsinniarsarigaat videonik nakkutilliissutinik assilisat takutippaat. Inuk saassussisoq politiinit aallaaneqarluni toqutaavoq. Saassussinermi inuit marluk toqutaasut pingasullu ikiligaasut nalunaarutigineqarpoq. Saassussisoq sooq saassussinersoq ilisimaneqanngilaq, peqqarniisaarniartoqarneratulli isigalugu politiit misissuisut Londonimi politiit oqaatigaat. Black Friday nunatsinni tigulluarneqarpoq. Pisiniarfinni Black Friday ukiut kingulliit takussaajartorpoq aamma pisinianiit atorluarneqalerluni. Pisiniarfiit pisiniallu oqaloqatigaagut. Black Friday tassa niuertarfinni akikilliliisarneq aamma nunatsinni atugaaleratuttuinnarpoq. Soorlu Nuummi. Akikilliliinerani ekstramik pisiniarnerillita, qanoq toqqorterinerillita. Akikilliliinerit taakku atorluarlugit. Ilulissani Black Friday aamma atorluarneqarpoq. Uannut isumalerujuuvoq ingammik ilinniartuulluni. Tunissutissaq eqqarsaatigalugit pisiniartarneq iluaqutitut misigisimasariga Black Friday eqqarsaatigalugu. John Egedep Nuummi Brugsenimi akikillisat nungunnginnerini aappaminit pisiniaqqusaasimasoq naapipparput. Aappariit sianerami Black Friday ima akikillisaammat nungulerpunngooq. Ai, pisiniarpallaarneq. Tamannalu Brugsenimit aamma ullaarnganiit malugilluarneqarpoq. Siorna novembarip 23-ani Black Friday-eqarmat pisiniat ikinnerusimasut Brugsenimi tuniniaanermi pisortap oqaatigaa. Ullaaq mannali inuit pisiniat imaaginnavissimapput. Nu var jeg selv nede og se døren blive lukket op her i Brugsen i Nuuk i morges. Nuummi Brugseni ullaaq qulingiluanut ammarmat najuuppunga. Inuppassuaqarpoq immaqa 80-it missaanniittut iserlutik pisiniarnissaminnut utaqqisut. Frankrigimi politikerit Black Friday-eqartitsisarneq avatangiisinut ajoqutaammat inerteqqutinngornissaa piumasaraat. Tassungalu pisiniat isumasiulaarpagut. Isumaqatigivara kisianni massakkut soorlu Kalaallit Nunaanni akitserinerujussuaq pilerpoq. Imatut tamatta qanoq isertitaqaraluaruttaluunniit pisiniarsinnaatitaanissarput, pisisinnaatitaanissarput pinerillugu isumaqatigivara Black Friday-eqartarnissaa. Meeraqortut isertitakinnerit assigisaat eqqarsaatigalugit. Ilulissanilu Asa Julia Siegstadip silaannaap kissatsikkiartornerata aamma Black Fridayip imminnut ataneqartinneqarsinnaanerat itinerusumik eqqarsaatigisimanngilara. Isumaqarpunga taakku namminneq aalajangissagaat, kisianni uanga inuiaqatigiittut iluarivara ingapput juulleriartornerata nalaani taamanna pisoqartarnera. Ilulissani Butik 56-imi ukiut arlallit Black Friday-ertitsereerput. Tassa. Silaannaap kissatsikkiartornerata Black Friday-illu imminnut ataneqartinneqarsinnaanerat eqqarsaatigineqarsimanngikkallarpoq. Allatulli iliuuseqarput. Allannguinikuuvunga puussiaatsigut soorlu. Plastikkit atorunnaarput pappitissanik. Imaattunnguanik atulernikuuvunga. Taannartaa immaqa kisianni eqqarsaatigaarput. Tamakkuupput ullumikkut nutaarsiassaatigut. Sapaatip akunnera naalluarisiuk, sapaassuarlu nalliussilluarniarisiuk.